Al-khamisu, dhinèng rukun sè nomer lèma', ar-ruku'u, panèka aruku'. Bi ayyan haniya, kalabân kodhu markongkong pasèra orèng. Kaulâ lambâ' ènga' ghi' koca' markongkong ghi'. Napa maksodda ghi' markongkong? Bihaitsu tanalu, kalabân sakèrana ngaollè rahatahu, ponapa pa'-dâpa' duwâ'na orèng, rukbataihi, dâ' ka to'ot duwâ'na orèng. Sakèrana tanang nèka, pa'-dâpa' nèka, jhâ' sakèng neggu' ka to'ot dâpa', ka'dinto pon la èdâpa'aghi dâ' ka hadur ruku'. Wa illa, manabi akadhi sè samporna, ka'dinto sakèrana loros jhekjhek, tengnga ka'dinto jhâ' sakèng bâri' papan ka'dinto sabaris. Bânnè samacemma. Tapè andaikan ta' cè' anu, no, bânnè samacemma, maka ka'dinto sah. Coma bâdâ orèng ka'dinto bisa neggu' akadhi ka'dinto, tapè inkhinas. Nyamana inkhinas. Inkhinas ka'dinto dâpa' kèng dâdâna èpangadhep ka adâ', mowana èpajâgâ dâ' nèka. Yani, tanangnga èpaksa'aghi neggu', pas tengngana èpelkot pakadâ'. Dâdâna èpakadâ'. Nèka inkhinas. Nèka ta' ollè. Tas, karna èkoca'aghi ayyan haniyah bidunil inkhinas, tanpa inkhinas. Inkhinas akadhi ka. As-sadisu, dhinèng sè nomer ennem, at-tuma'ninatu, panèka tuma'ninah, fihi, è dâlem ka'dissa ruku', biqadri subhanallah, kalabân saokoran maos subhanallah. Mon saompamana tanang ta' neggu' dâ' ka to'ot. Kan ca'èpon, "Bihaitsu tanalu rahatahu rukbataihi." Ka'dinto ta' èsyarataghi neggu'. Makè koca' èocol dur-ghâlanduran ta' napa. Kèng jhâ' sakènga neggu' dâpa' nèka ta' osa. Nèka akadhâ' sah ta' sahna. Lo' akadhâ' è kamma sè lebbi utama. È ka'dimma lambâ' èjellassaghi bahwasanya è ka'dinto Fa aqalluhal mujzi' sukunun ba'da harakati a'dha'ihi, wa hadha haqiqatuha allati la yujzi' siwaha. Intina can lambâ' è dâlem bhâsana kètab Imam Nawawi dâlem kètab Minhaj otabâ dâlem kètab Mughni, Agung Khatib Asy-Syarbini, ka'dinto sè penting bâdâ pamisa antarana toron bân ongghâ kalabân neng-neng, maka ka'dinto èkoca' tuma'nina. Maka okorna kalabân saokoran maos subhanallah. Dhâddhi, toron ongghâ bânnè dhek langsung jâgâ. Mon dhek langsung jâgâ berarti ka'dinto tadâ' tuma'nina. Dhâddhi, ka'dinto pamisa, toron bân ongghâna bâdâ pamisa, bâdâ panengnengan.